Hi pawb, Mark Williams yma o Limot. Dwi jyst eisiau siarad i chi heddiw dipyn bach am resilience, ond gad i mi ddechrau wrth ddeud dipyn bach am dan be da ni'n neud. So ar ni colli'n hoes pan o'n i'n 10 mlwydd oed. A ni'n mynd i nofio, a ni cystadlu yn yr gemau Olympaidd yn 1988 yn Seoul, South Korea. A wedyn ni gweithio am dros 20 mlynedd yn cwmni o'r enw Ecolab, yn fflio dros y byd i gyd. Ac yr unig broblem oedd gynnau oedd pan mae gynnach chi coes prosthetic, dyma sut maen nhw'n edrych. Ac os da chi'n gwisgo suit i gwaith fel o'n i, mae'ch trousers yn just flapio o gwmpas yr coes fel flag o gwmpas flagpole. So o'n i'n neud cover i fy hun, i'n neud sharp coes. A wedyn un diwrnod, a rhywun weld fi, a ddeud lle da chi wedi gael eich cover. So o'n i dweud, wel, dwi wedi gwneud o'n hun. Wel, da chi'n gallu gwneud o'n i fi, ac un arall, ac un arall. A dyna sut ar ei lima o ddechrau. So dyn ni'n gwneud bethau fel yna. So mae hwn yn vent oil slick. So maen nhw'n just clipio ar yr prosthetic i roi rhywbeth cool a roi sharp i'r coes. Felly, beth ydy resilience? Wel, yn bersonol i fi, mae resilience ydy'r gallu i gario ymlaen pan mae yna broblemau o'ch flaen chi. Da ni gyd yn cael challenges yn dod o bob man, ac os da chi'n resilient, da chi'n gallu weld trwy'r challenges, weld y pen draw, a weld beth da chi am wneud i trio mynd trwy'r challenges i wneud rhywbeth yn well yn y pen draw. So all rhywun fod yn resilient? Ie. Mae o ddim yn rhywbeth da chi'n gael eich eni hefo. Mae o rhywbeth da chi'n dysgu dros y hoes. Dwi'n lwcus dwi wedi weld lot o bobl sydd yn resilient dros y mywyd. A mae yna 6 peth dwi'n weld sydd yn union un peth efo pob un person sydd yn resilient. Yr un cyntaf, mae ganddyn nhw gymdeithas. Mae nhw'n socially aware. So pan maen nhw yn gwaith, neu mewn rhyw sefyllfa, maen nhw'n gallu teimlo yn andos o sydyn os mae pethau'n mynd yn wrong, neu os mae rhywun ddim cweit yn iawn. So oherwydd hynny, maen nhw'n gallu spotio broblemau lot gyflymach na pawb arall. A wedyn, cyn gyntaf da chi'n spotio broblem, yr hawsach ydi o i datrys o. Yr ail beth ydy perspective. Mae ganddyn nhw perspectif dda. So maen nhw'n gallu weld mewn sefyllfa be di'r pethau pwysig a be di'r pethau sydd yn just bach. Da ni'n clywed lot o weithiau bobl yn dweud, mae hwn yn mynd yn wrong, mae hwn yn terrible, mae hwn yn disaster. Neith o byth weithio rwan. Ond pan da chi'n edrych arno fo'n agos, mae'n just problem bach mae o, ond maen nhw'n just chwythu o fyny. Ond mae bobl efo perspectif da'n gallu weithio hwnna allan yn gyflym. Y trydydd peth, a mae hwn yn bwysig, ydy mae ganddyn nhw network dda o bobl o'i gwmpas nhw. Ffrindiau a bobl mewn busnes. A be mae hwnna'n neud ydyn nhw ydy, pan mae gennych chi rhyw problem neu rhywbeth da chi'n trio wneud, os oes gennych chi network dda, da chi'n gallu mynd at yr bobl a dweud, gwranda, dwi'n eisiau wneud hwn, neu dwi'n meddwl wneud hwn a llall, a da chi'n cael wahanol perspectives yn ôl i chi o be fyswn nhw'n wneud. A wedyn, mae gennych chi 3 neu 4 o wahanol atebion i'r broblem, a wedyn da chi'n gallu penderfynu eich hun pa ffordd da chi eisiau mynd. Y pedwerydd un ydy, maen nhw'n optimistic. Nhw'n ddim just optimistic, mae pob peth yn berffaith bob dydd na. Ond maen nhw'n weld yn bob broblem, maen nhw'n weld y pethau dda yn o'r broblem. Cos os da chi eisiau edrych am pethau ddrwg, newch chi ffindio nhw mewn bwcedi llawn. So maen nhw'n edrych ar y pethau dda mewn sefyllfa, a wedyn maen nhw'n gallu weld y ffordd trwaf a ffindio'r ffordd arall ar y pen draw. Y 5th peth ydy ffocws. Mae ganddyn nhw andos o ffocws dda. So unwaith maen nhw wedi weld y broblem a trio weithio be di'r solution i'r broblem, pan maen nhw yn y byd agored,
Unwaith maen nhw'n cau hynna'n lawr I mewn i'w ymenydd cau, maen nhw'n gallu edrych ar y broblem wedyn, ar solution i'r broblem, a ffocws a cario ymlaen trwedd. A mae ddim byd yn mynd I cymryd nhw o'r ffordd. So mae ganddyn nhw andros o ffocws dda. A'r un ola ydy, mae gan bobl sydd yn resilient humour dda. Maen nhw'n gwenu pan maen nhw'n dod I mewn i'w waith, ddim ots be di'r problemau. Achos yn siŵr yn gwaith a hefyd yn bywyd, mae'r progression ddim yn linear, mae o ddim yn mynd yn syth I fyny, mae gennych chi diwrnodau lle mae'n gret a diwrnodau lle mae'n wath. So mae'n rhaid I gael humour dda I pwysio trwy pethau fel yna, I cario chi ymlaen pan mae'r pethau ddim yn mynd yn dda. So mae bobl sydd yn resilient wastad yn neud rhyw ambell joc a gallu chwerthu amdan y broblem. So gobeithio, mae hwnna'n rhoi rhyw syniadau I ti ar sut I fod yn resilient. Dwi'n Mark Williams o Limod a cymarfod fawr. Diolch.